Moni makosana, ife a Martin Sounds tili kuno ku MUST komwe kuli conference ya makoleji osiyanasiyana. Pali Polytechnic, BIU, Chancellor College, MUST ndi ena onse. Tili ndi engineer Ali, ine Martin, Dre Chipanda ndi William McKnight. Apa tikufuna tikuoneseni equipment, music equipment imene tifuna tigwiritse ntchito kuno dziko. Tili ndi amplifier, of which amplifier ma bass tigwiritsa ntchito ma QSC RMX 50, 4050. Ndi iso ndi ama bass imene tigwiritsa ntchito, RMX 4050. Ma amplifier ama bass ndi awiri, and ma amplifier ama mid tigwiritsa ntchito QSC 2450 ndi ma Soto awiri omwe ali ma C.2, C2.6, and crossover tugwisa ntchito Behringer. Mixer tugwisa ntchito Soundcraft ya 24 yomwe ili digital. Mwina mutha drum imene tugwisa ntchito ndi Stage Custom Yamaha, ndi imeneyi. Ikakhala keyboard tugwisa ntchito Roland Prelude, komanso tigwisa ntchito Yamaha yomwe padakali panopo ikubwera, sinafike. Combo tugwisa ntchito Laney ya lead guitar, komanso tugwisa ntchito Laney ina ya bass guitar, komwe kukuoneka sound engineer kumene kuja kumangika mangika kuja. Ikakhala nkhani ya ma speaker, ma bass, tatenga ma bass 6 momwe muli ma Challenger. Ma monitor tili ndi, tugwisa ntchito ma JBL. Ma JBL alipo awiri, ina ndi imeneyo, and tili ndi ma Wharfedale awiri, koma onsewa ndi ma powered, onsewa ndi ma powered. Tili ndi microphones, tugwisa ntchito 8 in 1 iMix. Speaker tikuuza ma bass 6, muli ma Challenger. Ma bass tikuuza ma Challenger, of which ma mid tugwisa ntchito ma JBL. Ma Challenger, ma bass tugwisa ntchito okwana 6, ma mid tugwisa ntchito okwana 8. Ziko.